il torneo delle troie uno dei tornei più ricercati più voluti ma c'è anche lui che c'è the real marza c'è anche the real marzo non ci ho mai giocato ragazzo mai visto marzo vai tranquillo non mi hanno fatto fa manco il tutorial hanno fatto te pare che ti serve marzo ti pare che ti serve il tutorial per uno che ha vissuto le botte per strada sì ma io non tiravo quadrato triangolo l1 x dc marzo marzo metti me me devi mettere poi l'anno lontano da zazzone me devi metta mamma fardo me lo ricorda nei miei tornei di tecnici pure io lo ricordo giocava che cazzo fanno porco dio bello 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 così è divertente 1 veloce poi c'è l'r1 che è un trattore madonna puttana ma come si facevano le combo sto schifo ok adesso lo sapessi parato basta andare indietro basta andare indietro ma scopato che culo un hp vieni con me balliamo insieme un hp madonna timo una sciotta la tua eh il cerchio è forte in cure porco dio che cazzo succede boom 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 tutto pin inferno nell'inferno dai no me la para, no, lei gli dice oddio, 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 oddio ai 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 schiaccio, oddio no, come se para, come se para ma basta questo lag eh, te sei preso l'ultimo ma no, è fortissimo ma no, è fortissimo le sto buscando eh, ma quello è forte, ma eh, no, te, Xayu è forte comunque il PC, eh, ne racconta ne racconta ma quanto lagga no, nel caso vado tutta qua guarda Barzo, che tu prima hai giocato molto bene il problema è che c'avevi un personaggio che era un aborto perché Raccuma era orribile sono due a due Zazzone non ne vuole sapere mostruoso il Fazzone due a due lo senti che sta zitto sta perdendo boom, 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 boom la riprende ragazzi, ma è uguale a prima non ci sta non ci sta il Fazzone maestro tocco Fazzotte lo Zazzone ma non so i tasti mamma mia mamma mia, ci divertiamo mamma mia, Giulia ma che cazzo è giocata sono un bel torneo di golf che faccio? oddio, sei pazzo eccolo qui, il più pazzo di tutti ma che faccio? aia no ok aiuto sto pazzo eh il pugno del siom ma basta ancora non ci sta Giulia orca dio oh madonna oh madonna oh ioi oi pim il Fazzone jack7 una merda il Fazzone pazzo il pazzo Spamma R1 Ahia Una serie di pugni Violentissimi Oh bro non farà più Vabbè Sono un figlio Sono un figlio Oddio che era quel pugno? Quello era il pugno del sium Vabbè raga Oddio Che cosa fa? C'è insomma N questa arte Vabbè GG C'ho speso pure 20 euro questo gioco de merda Eccoci qua Oh che numero Ma basta sono scemo La serie di pugni No è finita Oddio La prende a sberle Guarda percadio è intoccabile Ti prego dimmi che si Ma continua a fare la stessa stronzata Sono scemo Sono scemo È mortale No no Vabbè tocca giocare quindi ok Ma non è vero Non è vero Ragazzi mi ha levato tre quarti di vita Non è vero che stronzata Jack7 I am strong Se la ride Jack7 Oddio il maestro batte il focus Maestro Il grande maestro Vuole vincere il torneo di Tekken Oh no porco dio vinci Che sono i 56 Ho perso Ok Ok Mi da una pesciolata in bocca Porco dio guarda come tua madre Qualcosa al muro Interessante visione Ok Ok Ciao Adesso ragazzi Le tue Spamma solo una mossa che Il mio potere Il mio potere Dice Claudio Il mio potere No del lag Ma poi si muove tutto strano Si Sta fermo Poi si riprende Ed è una combo strepitosa Ma la smetti di muoverti Eh Ma no Ma no Eh Ma sa che era Quello duro Marco Grazie per i sei Eh ragazzi Stanto mo perdo Mamma mia Non è finito Ma non è finito Aia Il grande pugno serafico Ma gioco fra un'ora Ragazzi Si Fa fuori mo fardo Con il suo grande Devil Jin E questo è un altro Scontro Incredibile Non mi funziona il joystick Mamma mia Che schifo Il figlio di gabbo Di squerdo Porco di Leo È tutto pronto Nella grande arena Non farmi perdere tempo Battene No no Parla in italiano Claudio No no Ti giuro È vero Che vuol dire Parla in italiano Si si Hai il doppiatore Che è in italiano Nessuno para Se ne vogliono Solo dare Di santa ragione Ai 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 Il mio potere Il mio potere E te lo prendi Boom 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 Il mio potere Il mio potere Il mio potere Arriva una serie di pugni Oddio No vai via Oddio ma che c'è un grande Grande cazzotto blu Eh quel Eh Si scopano Non lo so Mi ha dato un trofeo Considera Porco dio Che sta succede Eh chissà Perché perderò Strano No Mamma mia che sverla Educativa Arriva il pugno Del sium Mi fagliela cowgirl Porco dio Ma la cagliando Il pugno del sium Lo distrugge Non ci sta Leo Non ci sta Il pazzo Ma che dice Claudio Osserva Osserva Claudio Claudio Ok 59 e 9 Sta bene là Il mio potere Va liscio Il mio potere Shifti grazie per i 24 Bentornato Il tonpus Il mio potere Non ci sai Ora conto il maestro Andiamo se a vedere Fazzone il maestro La fine avete i perdenti Chi ci darà il gioco Jack set Hai capito Don Octis No no Marzo Gigas E tu direi Chi è Gigas È il personaggio Più scherzo del gioco Beh io però C'ho Jack set Fortissimo Jack set È pronto È carico È caldo Ora quanto sono Questa è Pietra man Contro Shrek Contro C16 Madonna è lentissimo Porco Dio ma è uno schifezzo Porco Dio ma è uno schifezzo eh Porco Dio ma è mandato Brutto Brutto mod comunque D'animale Zanon è peggio ancora Il maestro Se va subito uno slash commercial Si difende il maestro Oddio Ma chi è questo? Ma è enorme Vabbè ci senti Gigas Ragazzi ma il coso Ma è il mio pick di Arena of Valor Boom Boom Ma è una merda eh Gigas Vanno lentissimi Vabbè scontro tra pesi massimi dai Pim Ma quanto ha tolto? Ma Gigas è broken Porco Dio ma Ma è una meia zoccola Pim Giga Ma questo era il più scarso del gioco È orrendo È scazzissimo L'ho fatto perfect No ma il suo perfect è brutto Ma state capendo che cosa sto giocando Non so neanche io porco Dio Penso a giocare a San Warzone io Boom Pim Pim Ma poi non da calci il mio Eh? Non da calci Sono la cosa più sbroccata del gioco Agonita Gigas non ci sta Il pazzo Gigas Annichilisce il maestro Ma il maestro non ha tirato i punti Il maestro pare a me a Napoli Si che piava solo schiassi Non ha all'andato un pugno Ma era un porribile Quello di prima è vero che n'ave Disgustoso Margeau Attenzione Zazzone e fazzone Per la grande finale Il fazzone ne deve incastrare due Ne deve incastrare due Serve il personaggio giusto Vediamo chi ci darà Zazzone Senti come ride Lo stavo muore Mamma mia Ma che stai facendo già Gigas E poi ho messo otto colpi Zero Come l'impressione che non regga qualcuno Però in stream No è vero Sincronizzazione in corso Ma ragazzi Ah io addirittura Non posso vedere la finale Io con Zazzone Non posso nemmeno vedere la finale Porca madonna Vuoi che ti faccio share play Una serie di pugni Fammi share play al volo Sino che è a stream del fazzone Ho stai problemi di nato Che palle Oddio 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 Faccio condivisione schermo What up? What up? What up? Vai Mannaggia la madonna Mannaggia Oddio Ma che cazzo è successo? Che cazzo ho fatto? No bro No bro Devi andare nel party Le cuffie prima Devi cliccare Oddio Oddio No Fimba Fimba Non mi ha già attivato Fimba No però Già malo Tapp c'è Come si fa Ma come si fa Ma come cazzo si fa Ma come spesso cazzo si fa Eh E non è stabile Ah Ah Cosa da col tanga Devo strapperei via Oh ma sta pieno cazzo clamoroso Zazzone Tappi qui Si è giusto Lo distruge La sposa Ho le mutande Le mutande No Era il primo della mossa Da piccolo Traducevo dall'italiano all'inglese E poi lo cercavo L'esiporno Ragazzi Oddio Il fazone È normale È sudore È super normale Che tette Zazzo Zazzo famolo Zazzo noctis contro Jin È pronto È tutto pronto Per questa grande finale Ma è un elfo Bro ma che cosa sono quelle mutandone Zazzo nonna che treno di merda Magari muori dio cane Bello Eccosi qua Pim pam Ambedi è il fazone noctis diamantato Aia il fazone noctis diamantato Forfuto il fazone Aia Aia Com'è questo Il main tuo È Stai a far 4 Ragazzi È fondoso Fondo così Dico una cosa un po' a caso Dai ignorate Mi ricordo che Jin È tipo l'unico che conoscevo Che è quello che aveva le ani Il devil È quello normale Perché è nudo Con un cappello È la versione giga chub La skin natalizia Portai Ma aia Ti fanno male Ma aia Perdo una sola qui Oddio Se le stanno dando Oddio Il fazone Non ci sta Madonna Ma quella fazatina è letale Ne Ho cominciato a sentire Dai Vado a biscap I ammen dolce Torno e vinciamo Ammazzo C'è marzo Mamma mia Il fazone è ingiocabile Porco Dio Ah Fuck La grande combo di zazzone È un disastro Aia Aia 3 a 0 è brutta 3 a 0 è brutta Lo zazzone Punisce 2 a 1 Ancora aperta Cos'era A un perry Questo personaggio Eh sì Uff Uff Il fazone Il fazone col suo grande noctis Lo taglia in due Lo distrugge Il grande fazone Il re fazone Che era uscito Era andato fuori Oh gg Il grande fazone Il grande azone Il grande fazone